Cek satu. Syalom amang inang. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 28 ayat 1 ro di 3, Hata ni Jahowa. Jemaat jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tong do mamerengi matangku tu Jahowa, ai Ibana do mangedet pathu sian jorgong. Sai dompakhon ma ahu, jala asi roham di ahu. Ai punjung jala dangol do ahu, Ho do ale Jahowa, dihalungunhon rohangku. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu, sai unang paila ahu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami parasi roha na sumurung, Debata ni hatuaonnami, huingot hami do di angka ari on panaonan dohot hamamate ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Pahibul ma rohanami jala parbadiai mamingkiri sude na tinaonna i. Patandahon ma tu hami dosanami, asa diarsakhon rohanami, asa hupompom hami hisap-hisap dohot sangkap-sangkap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni na manobus hami, asa martua hami marhite sian i ro di saleleng-lelengna. Sai patupa ma di hami marhite-hite Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 198 ayat 2. Tangihon hamu ma patik ni Debata. Patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa toman rohanta jala porman, dohot pangalahonta ro di hatanta, ianggo angka naung marbagas i, ingkon masiparhamaolon jala marsihaholongan. Antong, rap mangido gogo ma hita mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai parbadiai ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 313, ayat 1 ro di 2, O Jesus, tatap ma tuson. Tatopoti ma dosanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa dosanami saluhutna. Ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosionmi songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Amen. Hundul ma hamu, amang. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 683, ayat 1, Di adopanmu Jesus. Tabege ma hata ni Debata turpuk ni ari Minggu on. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di hita di Minggu on, i ma na dienet sian Johannes bindu 4, dimulai sian ayat 20 sahat tu ayat 26. Tajaha ma marsingkansoring, hami ma ayat 20, jemaat ayat 21 sahat tu seterusna, di ayat 26 rap manjaha ma hita. Di dolok an do martangiang ia ompunami, gabe didok hamu, ingkon Jerusalem do partangiangan. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana, porsea ma ho di Ahu, inang, na ro ma tingkina. Gabe ndang pola be dolok an manang Jerusalem partangiangan tu Ama i. Disomba hamu do na so binotomuna. Huboto hami do na husomba hami, ai bangso Jahudi do haroro ni haluaon. Alai na ro ma tingkina, jala nunga ro i nuaeng, gabe di bagasan tondi dohot hasintongan martangiang angka partangiang na tutu tu Ama i. Ai angka partangiang na songon i dipangido Ama i. Tondi do anggo Debata, asa angka na martangiang tu Ibana patut martangiang di bagasan tondi dohot hasintongan. Dung i didok boruboru i ma mandok Ibana, huboto do na naeng ro Mesias na margoar Kristus. Ia dung ro Ibana, Baritahononna do saluhutna i tu hami. Rap ma hita. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana, Ahu do i na mangkatai dohot ho. Olat i do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 857, ayat 1 ro di 2, Husomba Ho Tuhan. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru di tano, na mulak di hari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaon ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tabege ma tingting di Minggu sadari on. Shalom. Shalom. Parhalado HKBP Serpong pasahathon. Selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro, dohot na patupahon parmingguon di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni huria, na marulang tahun ari hatutubu, dohot na marulang tahun parsaripeon di Minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Parjolo, goar ni minggunta i ma Minggu Okuli. Minggu on, 12 Maret 2023, masuk ma hita tu Minggu Okuli. Okuli lapatanna, sai tong do mangaranapi matangku dompak Jahowa. Psalmen 25 ayat 15a. Topik Minggu on i ma, marsomba sian na saroha tu Debata, menyembah Allah dengan sepenuh hati. Dua, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 12 Maret 2023, nunga dijalo gabe ruas ni HKBP Serpong, keluarga Amang Rudi Saputra Sitanggang, Inang Nopel Ayu Sartika Nababan, dohot sahalak ianakhon, nomor registrasi 1159, pinda sian HKBP Padang Sidempuan, Resort Padang Sidempuan, Distrik 1 Tabagsel, Sumbar. Alamat Serpong Paradise City, Klaster Rasamala 3, Blok A18, nomor 25, Kelurahan Babakan, Kecamatan Setu, Kota Tangerang Selatan, masuk WIK Sion. Jongjong ma nasida molo rap marminggu di tingki on. Mauliate. Tatangiangkon ma gabe ruas na burju, marsaor jala mangolu nasida di hurianta. Na patoluhon, keluarga na imbaru. Keluarga na imbaru HKBP Serpong, keluarga Amang David Perdana Maharaja, Inang Lusiana Hutauruk, nomor registrasi 1160. Alamat Jalan Dul Silem, RT 001, RW 003, Kelurahan Rawa Mekarjaya, Kecamatan Serpong, Tangerang Selatan, masuk WIK Sion. Opat, papungu pelean khusus. Sadari on, Minggu 12 Maret 2023, di ganup parmingguon, pukul 6, pukul 8, pukul 11, dohot pukul 17 WIB, dipatupa do dua hali papungu pelean. Pelean parjolo amplop na balau, tu huria dohot tu pusat. Jala pelean paduahon amplop na violet, tu haporluan operasional huria. Lima, pangkobasion partangiangan WIK. Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganup WIK, asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan WIK. Songon on ma hatontuon partingkian ni partangiangan di ganup WIK, na dipungka pukul 20 WIB. Parjolo, Rabu, 15 Maret 2023, WIK Ebenezer. Di bagas ni keluarga Amang Mangatur Siahaan, Inang Rusmina Butarbutar. Keluarga Tunas Saur Farum Rumapea, Inang Nofrida Manalu. Keluarga Krisno Francisco Purba, Inang Sedia Manik. Keluarga Amang Lando Aris Parulian Napitupulu, Inang Dameria Sofiana Sitorus. Dua, Rabu 15 Maret 2023, WIK Philadelphia, di bagas keluarga Nyonya Rosulda M. Silaen boru Siagian. Keluarga Richard Gandama Silaen, Inang Marta Risma Duma Siregar. Tolu, Kamis 16 Maret 2023, di WIK Sion, di bagas ni keluarga Amang Agus Manumpak Leonardo Sitorus, Inang Heldiora Limbong. Hatorangan naung mampit boi ma tajaha di warta naung disagihon. Parmubaon ni tingki parmingguon di ari on dohot parmingguon remaja. Rapot parhalado HKBP Serpong nunga manopothon mamungka sian ari Minggu 5 Maret 2023, nunga maruba do partingkian ni parmingguon arian dohot parmingguon remaja, gabe songon on ma na mangihut. Sada, partingkian parmingguon ari gabe pukul 11 WIB, ndang be pukul 10.30 WIB. Dua, partingkian parmingguon remaja gabe pukul 11 WIB, ndang be pukul 10.30 WIB. Maruba partingkian i laho asa boi mangorui angka masalah gangguan tu lingkungan na humaliang ni gereja, angka parparkiron dohot proses haruar masuk ni kendaraan di tingki habis parmingguon pukul 8. Arop do rohanami sude parhalado asa marsiantusan jala rap mandukung hita di haputusan on. Papituhon, sosoan asa parsidohot gabe petugas parkir. Hombar tu lam martamba angka ruas na mandohoti parmingguon dohot angka ulaon partangiangan, dirangrangi hurianta do haporluon ni pangaturan ni parparkiran dohot arus masuk sian dohot tu humaliang ni gerejanta. Ala ni i disosoi hurianta do asa parsidohot ma ruas na rade rohana laho dohot gabe petugas tu parparkiran dohot pangaturan ni angka kendaraan di parmingguon manogot pukul 8 WIB dohot parmingguon arian pukul 11 WIB. Molo adong angka ruas na rade, boi ma pasurathon dirina tu sintua selna manang tu sekretariat ni gerejanta. Na paualuhon, angka ulaon ni HKBP Serpong na naeng dipatupa. Parpunguan dohot rap martangiang paradehon diri di ujian kelulusan kalas 6, kalas 9 dohot 12 na naeng dipatupa di ari Sabtu 25 Maret 2023 pukul 16 sahat ro di pukul 18 WIB. Songon i ma soara ni tingting di minggunta sadari on. Tajaha ma tingting na disagihon marhite grup WA, asa taboto hatorangan na umampit di sude angka ulaon. Tingting parhepengon boi ma tajaha di laporan parhepengon naung disagihon tu hita marhite WA grup di WIB masing-masing. Martangiang ma hita. Hupuji hupasangap hami ma Ho, o Tuhan Jahowa Debatanami na marhuaso di banua ginjang, siala denggan ni basam do na mandongani hami sahat ro di tingki on. Boi hami marpungu di bagas jorom on na badia i, mamuji pasangaphon goarmu. Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho, tu adopanmu na badia i jemaat dohot keluarga na baru, asa gabe ruas na burju, jala tongtong mamuji pasangaphon Ho ma nasida di huriam on, asa tongtong lam marmulia goarmu na badia i. Tongtong do huboan hami di tangiangnami di sude angka ruasmu, na tongon di bagasan parsahiton di tingki on, na dirawat di bagasna ganup, na dirawat di rumah sakit. Na porsea do hami tu Ho Tuhan, Ho mangalehon hagogoon di nasida, laho mangalo sude parsahitonna. Asa Ho ma tongtong mangalehon hamalumon di nasida, asa marlas ni roha nasida, tau mamuji pasangaphon Tuhan. Tongtong huboan hami di tangiangnami on Tuhan, sude kegiatan na adong di bagas huriam di bagas minggu on. Pasupasu ma saluhutna i Tuhan, asa tongtong hami marlas ni roha, jala tau mamuji pasangaphon Ho Tuhan. Huboan hami do di tangiangnami on Tuhan, amang naposom Pandita Kalvin, i ma na laho pasahathon barita na uli. Sai pasupasu ma amang naposom on Tuhan, asa lam badia hami sude laho manjalo hatam na badia i, jala marparbue ma i di parngoluannami di ganup ari. Pasupasu ma saluhutna sude karyawan dohot parkarejo na adong di bagas jorom on. Lehon di nasida hasonangan ni roha laho mangulahon angka ulaonna. Pasupasu ma tongtong sude angka tetangganami na adong di wilayah gereja on. Tongtong lehon di hami parhadameon, padao ma sian hami angka iri dohot dengki Tuhan. Di ginjang saluhutna i Tuhan, tongtong do mangido elek hami, jumolo sesa ma sude dosanami na godang i Tuhan. Asa unang be pangambat di angka pasupasu naung sipasahatonmu tu hami. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Jalo ma tangiang elekeleknami on. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 227, ayat 1 dohot udutna, huhut papungu pelean tu huria dohot tu pusat. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata tu hita di bagasan tingki on, di Minggu Okuli, i ma dienet sian kitab Psalmen. Psalmen bindu 95, mamungka ma i sian ayat 1 mangujungi ayat 11. Hujahahon tu hita angka amang angka inang, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Songon on ma didok: Beta hamu, taendehon ma Jahowa, itaolophon ma partanobatoan ni hatuaonta. Itadapothon ma tu jolo ni bohina marhitehite pujipujian. Itaolophon ma Ibana marhitehite ende. Ai Debata na timbul do Jahowa, jala raja bolon mangatasi sude angka debata. Di bagasan tanganna do angka ojahan ni tano on, jala guru di Ibana do punsu ni angka dolok. Guru di Ibana do laut, jala Ibana do tumompasa, jala tanganna do jumadihon tano darat. Beta hita manungkap dohot marsomba, marsinggang ma hita tu jolo ni Jahowa sitompa hita. Ai Ibana do Debatanta, jala hita bangso pinarmahanna, jala birubiru ni tanganna. Sadari on, aut ditangihon hamu nian soarana, unang ma tangkangi hamu rohamuna songon uju di Meriba, songon ari uju di Masa pangunjunan di halongonan. Uju na niunjunan ni angka ompungmuna Ahu, tung diuji Ahu, atik pe naung diida nasida pambahenanku. Tung 40 taon bolon lelengna Ahu marbiasbias mida sundut i. Jadi ningku ma, bangso parroha lilu do nasida. Alai ndang ditanda nasida angka dalanku. Jadi pola maruari Ahu di bagasan rimashu, molo tung masuk nasida tu paradiananku. Songon i ma sahatna. Tunduk kepada Allah adalah bukti penyembahan kita kepada Allah. Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Menyembah kepada Tuhan adalah satu kewajiban. Sahali nai angka amang angka inang, menyembah kepada Tuhan adalah satu kewajiban bagi setiap orang yang beragama. Terlebih ma angka amang angka inang, hita halak na porsea. Orang yang mengaku percaya kepada Tuhan, marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus, satu kewajiban menyembah Tuhan. Bukan pilihan, amang inang. Bukan pilihan. Tapi satu kewajiban. Sudah menjadi kewajiban kita yang di mana kita percaya kepada Tuhan melalui Anaknya Tuhan Yesus Kristus, harus menyembah Tuhan. Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na sungkunsungkun gabe tu hita. Aha do artina, aha do lapatan ni menyembah, manang penyembahan? Aha do maksud ni menyembah, angka amang angka inang? Ia, singkatna boi ma hulehon hatorangan, angka amang angka inang, menyembah artinya adalah tunduk kepada Allah. Jadi lapatanna penyembahan i ma tindakan, sikap, atau perbuatan tunduk kepada Allah. Jala angka amang angka inang, tarida ma i sian kepatuhan, taat, takut kepada Allah. I ma angka amang angka inang, garis besarnya, artinya yang di mana menyembah. Lapatan menyembah kepada Allah. Muncul muse angka amang angka inang, sungkunsungkun tu hita, molo songon i, molo adong do manang menjadi kewajiban do menyembah Allah, menjadi satu kewajiban, bukan pilihan. Na gabe sungkunsungkun tu hita angka amang angka inang, menjadi pertanyaan kepada kita, apa yang menjadi dasar kita, Apa yang menjadi alasan kita? Apa yang menjadi latar belakang kita harus menyembah Allah? Kenapalah kita harus menyembah Allah, amang inang? Boasa ma ingkon tasomba Debata? Aha do dasorna? Aha do alasanna? Aha do latar belakangna? Tentu harus ada, amang inang. Kalau tidak ada latar belakangnya, kalau tidak ada dasar kita menyembah Allah, berarti boi dohonon angka amang inang, kita tidak orang yang percaya. Bagaimana kita mau menyampaikan doa kita, amang inang, kepada sosok yang berkuasa kalau kita nggak percaya? Artinya, amang inang, ingkon adong do alasanna. Harus ada yang menjadi alasan, dasor manang latar belakangta boasa ingkon tasomba Debata. Jala angka amang angka inang, on ma naeng dohonon turpukta di bagasan sadari on. Inilah yang mau dikatakan nats firman Tuhan pada hari ini di Minggu Okuli. Kalau ditanyakan, amang inang, kepada kita, apa alasan kita? Tentu banyak, amang inang. Tentu ragam yang menjadi alasan kita kenapa kita harus menyembah Tuhan. Di bagasan tingki on dipasahat si parpsalmen do, si pemazmur. Ada alasan kenapa bangsa Israel harus menyembah Tuhan. Didokkon si parpsalmen do, angka amang angka inang, na parjolo. Didokkon nasida do, Dia adalah Raja di atas raja. Walaupun, amang inang, banyak raja di tengah-tengah dunia ini, tapi Dialah Raja di atas segala raja. Mungkin, amang inang, bisa berbicara tentang raja di dunia ini, kekuatannya, kehebatannya terbatas. Alai molo Tuhanta Debata, ndang terbatas, angka amang angka inang. Raja, Dia tidak terbatas. Aha ma, angka amang angka inang, na mambahen nasida ndang terbatas? Apa yang membuat Dia dikatakan Dia Raja yang tak terbatas dibandingkan raja-raja di dunia ini? Didokkon si parpsalmen do, angka amang angka inang. Psalmen mengatakan bahwasanya Dia menguasai atau Dia berkuasa atas bumi yang paling dalam. Kalau bahasa Indonesianya, amang inang, ya. Kalau kita melihat Alkitab, dikatakan di situ, Dia berkuasa atas bumi yang paling dalam. Bahkan, amang inang, sampai lagi dikatakan, Dia juga yang berkuasa atas laut. Berkuasa atas laut, angka amang angka inang, molo merujuk kita tu berkuasa atas laut, nangkin hulului, angka amang angka inang, informasi. Sebagaimana kekuatan manusia menguasai laut atau menyelam laut, menyelami laut. Nangkin didokkon do, angka amang angka inang, manusia itu hanya bisa, kalau tanpa alat pelindung, dia sampai 30 sampai 40. 40 meter dia bisa menyelam. Tapi semaksimal-maksimalnya, amang inang, manusia itu bisa menyelam ketika pakai pelindung, itu bisa sampai 332 meter. Itu kekuatan manusia. Artinya, angka amang angka inang, naeng dohonon sian i, terbatas do manusia, tidak ada kekuatan manusia. Apalagi, amang inang, manompa laut. Tidak ada manusia yang mampu menciptakan laut. Kalaupun ada, amang inang, dibaen manusia danau buatan, terbatas. Molo tabereng, angka amang angka inang, dunia atau bumi ini lebih besar do didokkon bumi daripada daratan. Lebih besar laut daripada daratan. Artinya, amang inang, terbatas do hagogoon ni manusia. Tapi kalau Tuhan jelas, Dia menciptakan yang namanya laut itu. Bahkan bukan laut, amang inang, Dia juga yang menciptakan yang namanya daratan. Artina sahali nai, angka amang angka inang, huaso ni Debata mansai balga do, tidak perlu disangsikan, tidak perlu diragukan. Ingkon i, ingkon gomos do haporseaon tu Ibana. Harus kuat kepercayaan kita kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Itu yang mau dikatakan, itu yang mau disampaikan si pemazmur kepada orang-orang Israel pada saat itu, amang inang. Yang pada saat itu konteksnya adalah berbicara tentang nats ini, amang inang, tentang konteks beribadah. Panggilan beribadahnya adalah supaya mereka semakin kuat untuk percaya kepada Tuhan Allah. Yang di mana latar belakangnya, ingkon adong latar belakang nangkin dohononku, amang inang. Dia punya kuasa yang sangat besar. Tidak terbatas. Dia berkuasa atas bumi paling dalam. Dia berkuasa atas laut. Dia berkuasa atas daratan. Tidak terbatas, amang inang. Alani, ingkon gomos do hamu marhaporseaon tu Ibana. I do na parjolo, amang inang. Kuasanya tidak terbatas. Karena tidak terbatas, harus kuat kepercayaan kita kepada Allah. Na paduahon, angka amang, angka inang, didokkon si parpsalmen do muse. Psalmen mengatakan bahwasanya Tuhan itu adalah gembala. Hita do domba-dombana, manang didokkon nangkin, amang inang, biru-biruna. Dah, jelas do nangkin didokkon hita biru-biruna. Artinya, amang inang, berbicara tentang konteks gembala, rupanya bahasa gembala ini, amang inang, bukan muncul di Perjanjian Baru. Di Perjanjian Lama sudah muncul juga berbicara tentang konteks gembala. Dan itu ditujukan kepada Tuhan Allah di konteks Perjanjian Lama. Dan itu, amang inang, bisa kita lihat konteks yang namanya gembala, Tuhan adalah gembala, tarida do i, angka amang, angka inang, di Psalmen 23. Disi dipatorang do, angka amang, angka inang. Tuhan adalah gembala. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku ke air tenang dan sekian, sekian, lanjut selanjutnya. Artinya, amang inang, nunga dipatorang, jala psalmen sudah mengakui bahwasanya Tuhan adalah gembala. Artinya, berbicara tentang gembala, ada yang namanya menuntun, ada yang namanya membimbing, ada yang namanya mengarahkan, dan ada yang namanya memelihara, angka amang, angka inang. Itulah identitas daripada Allah yang kita percayai. Dan i do na dipasahat, angka amang, angka inang, si parpsalmen kepada orang percaya, khususnya orang Israel pada saat itu. Tuhan adalah gembala yang luar biasa. Dia mencukupkan kehidupan, Dia membimbingkan kehidupan bangsa Israel. Alani, ala mambereng latar belakangna, ala mambereng alasanna, ala mambereng dasorna, ingkon lam gomos do marhaporseaon tu Ibana. Semakin kuatlah percaya kepada Tuhan. Itu yang mau disuarakan sekali lagi, amang inang, pemazmur kepada bangsa Israel. Bukan seperti ompung nasida. Bukan seperti nenek moyang mereka, amang inang, yang pada saat itu adalah mengeraskan hatinya. Yang jelas-jelas banyak perbuatan Allah, banyak kuasa Allah yang terjadi di tengah-tengah konteks bangsa Israel pada saat itu. Khususnya, amang inang, dikatakan tadi di nats kita, berbicara tentang konteks Meriba dan Masa. Tapi, amang inang, mereka mengeraskan hatinya. Bangsa Israel mengeraskan hatinya. Na gabe sungkun-sungkun, angka amang, angka inang. Aha roa na masa di tingki di Meriba? Apa rupanya peristiwa yang terjadi di Meriba dan di Masa? Mereka, amang inang, tidak meyakini adanya Tuhan di tengah-tengah kehidupan mereka, terlebih di proses perjalanan mereka menuju tanah Kanaan. Jadi pada saat itu, amang inang, mereka sudah keluar dari tanah Mesir. Mereka berada di tanah gurun, di padang gurun. Dan mereka pada saat itu, amang inang, konteksnya memang pada saat itu air tidak ditemukan. Tapi ketika air tidak ditemukan pada saat itu, amang inang, tidak ada air karena mereka sudah haus. Sungut-sungutna mansai balga hian. Bahkan sungut-sungutna i berujung do, angka amang, angka inang, sampai bertengkar. Konteks bertengkar itu diantarkan tidak percaya lagi mereka, "Ke mananya kau Musa? Ke mananya Tuhan kita itu? Kau bilang kami akan dibimbing, kami akan diarahkan, kami akan diselamatkan dan dibawa sampai ke tanah Kanaan. Ini kenapa? Mana air untuk kami minum? Apakah memang ada Tuhan bersama-sama kita?" Padahal, amang inang, konteks yang namanya perbuatan Allah sudah mereka lihat. Sudah mereka lihat dari mana, amang inang, mereka lihat? Seharusnya mereka sadar yang namanya mereka boleh keluar dari tanah Mesir. Banyak perbuatan-perbuatan kuasa Allah terjadi di tengah-tengah konteks itu. Yang di mana mereka dikejar Raja Firaun melewati Laut Teberau. Tapi mereka, amang inang, i ma haporseaon nasida. Mansai menek do haporseaon nasida. Tidak mereka lihat yang namanya perbuatan Allah yang besar itu. Mereka Mereka ragu akan penyertaan Allah di tengah-tengah kehidupan mereka. Artina angka amang, angka inang, haporseaon nasida mansai menet do. Kepercayaan mereka sangat kecil. Walaupun konteksnya mereka sudah melihat yang namanya perbuatan Allah di tengah-tengah kehidupan mereka. Mereka boleh keluar dari Mesir sampai bisa prosesnya sampai ke Meriba. Konteksnya, tapi mereka tidak mengakui itu, tidak melihat itu. Malah semakin meragukan yang namanya Tuhan. Padahal amang inang, dikatakan si pepsalmen, nangkin si pemazmur, bahwasanya Tuhan itu maha kuasa. Tuhan itu berkuasa atas segalanya. Untuk itu, apa yang perlu diragukan lagi? Apa yang perlu ditakutkan lagi? Tidak ada. Tidak ada yang perlu ditakutkan, tidak ada yang perlu diragukan terhadap Tuhan yang Maha Kuasa. Apalagi amang inang, naeng dohonon turpuk on di konteks di tonga-tonga parngoluonta. Tuhan itu ada di tengah-tengah kehidupan kita. Melalui apa, amang inang? Nyata. Tuhan itu hadir di tengah-tengah kehidupan, konteks Perjanjian Baru sampai kepada kita, amang inang. Yaitu, Dia berikan Anaknya, Tuhan Yesus Kristus. Itu sampai konteks Perjanjian Baru dulu, amang inang. Konteks Matius, Markus, Lukasnya. Lukas, Yohanes, Injil, ya. Tuhan berikan Tuhan Yesus, yang di mana adalah untuk membawa kita juga, amang inang, menuntun kita kepada jalan yang benar di konteks Perjanjian Baru, khususnya kitab Injil. Dan memberikan yang namanya keselamatan itu. Itu konteks gembala, amang inang. Kalau kita merujuk kepada Yohanes 10, amang inang, ayat 14, dikatakan bahwasanya di situ, "Akulah gembala yang baik." Artinya, amang inang, konteksnya yang kita percayai, Allah dalam Perjanjian Lama, di dalam Perjanjian Baru itu nyata bahwasanya Allah itu adalah Tuhan Yesus Kristus. Ingkon Ibana do tasomba. Dan nyata, amang inang, bentuk gembala Dia terhadap kita. Kita diselamatkan, kita dicukupkan, kita dipelihara. Pelihara yang macam, yang lebih besar itu, amang inang, terlihat dari keselamatan yang diberikan Tuhan Allah ke tengah-tengah kehidupan kita melalui kematian Anaknya, Tuhan Yesus Kristus. Alani i, angka amang, angka inang, ingkon lam gomos do haporseaonta tu Ibana. Semakin kuat kepercayaan kita kepada Ibana. Apalagi Ibana do marhuaso sian saluhutna. Atau apapun itu, amang inang, yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, Tuhan berkuasa. Ingkon i, alani i, angka amang, angka inang, ingkon i do na patangkon haporseaonta, semakin menguatkan kepercayaan kita, supaya kita menyembah Tuhan. Hanya Tuhan sematalah yang kita sembah melalui Anaknya Tuhan Yesus Kristus. Artinya, hanya kepada Tuhan sajalah kita tunduk, bukan kepada yang lain, amang inang. Bukan kepada yang ada di dunia ini kita tunduk. Tapi hanya kepada Tuhan sematalah melalui Anaknya Tuhan Yesus Kristus. Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Berbicara tentang tunduk, amang inang, di konteks sekarang, banyaknya kita terjadi tengah-tengah kehidupan kita. Bisa dikatakan dua kepercayaan, amang inang. Kenapa dua kepercayaan? Kita mengakui percaya kepada Yesus Kristus. Tapi bisa dikatakan karena kita tadi pertama kita tunduk kepada Yesus Kristus, tapi bisa juga dikatakan, amang inang, di tengah-tengah kehidupan kita, banyak juga kita jumpai, kita tunduk kepada Yesus Kristus, tapi banyak juga kita tunduk kepada yang lain. Misalnya, uang. Ya, memang ringkot do hepeng, amang inang. Ya, ringkot do hepeng. Alai godang do, angka amang, angka inang, di tonga-tonga parngoluonta, di tengah-tengah kehidupan kita, itu terlihatnya, amang inang, yang namanya konteks orang lebih tunduk kepada uang daripada Tuhan. Makanya terjadi yang namanya korupsi. Makanya terjadi yang namanya suap menyuap. Makana di tonga-tonga parngoluonta, angka amang, angka inang, apalagi na baru-baru viral on, terjadi do songon i. Karena berpikir seperti ini, uang dapat mengatur segalanya. Artinya, bisa dikatakan uang dinomorsatukan daripada yang lain. Ringkot do hepeng, amang inang. Dah, ringkot do hepeng. Alai unang gabe mentuhankan atau jadi tunduk kita kepada yang namanya uang. Alai ingkon Tuhanta Debata sambing ma na tahaporseai di tonga-tonga parngoluonta. Dia yang memelihara, amang inang. Dia yang mencukupkan kehidupan kita. Bahkan terlebih pemeliharaan Tuhan melalui Anaknya Tuhan Yesus Kristus adalah jaminan keselamatan yang diberikan Tuhan kepada kita. Molo nangkin didokkon do angka amang inang, angkatan pertama daripada bangsa Israel, alani ragu do haporseaon nasida, ndang sahat nasida tu tano perjanjian. Tidak sampai ke tanah perjanjian atau tanah Kanaan. Nang songon i angka amang inang, naeng dohonon turpuk on tu hita tong. Molo ragu do hita, molo ndang gomos haporseaonta, molo ndang tang haporseaonta tu Tuhan Debata, boi dohonon angka amang inang, bisa dikatakan keselamatan daripada Tuhan itu bisa dengan sendirinya hilang dari kehidupan kita. Hape naung dipasahat Tuhan i do angka amang inang marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus haluaon i, alani ingkon tahangoluhon ma keselamatan na dilehon Tuhanta Debata di tonga-tonga parngoluonta. Tangkas ma i angka amang inang, tarida sian pambahenanta, tarida sian sikapta, tarida sian sikapta manang tindakanta na biar mida Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan dipasahat rohanami di denggan ni basam, asi ni roham na boi hujalo hami di bagasan tingki on. Tangkas ma i hupangkilhon hami ale Tuhan marhite hatam na badia i naung saor di tonga-tonga parmingguonnami. I ma ale Tuhan na paingothon hami, na mangajari hami, na manogu-nogu hami ale Tuhan, asa lam porsea hami holan tu Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na mansai balga huasom di tonga-tonga parngoluonnami. Muar huaso do ale Tuhan sian saluhutna. Antong ale Tuhan, hupasahat hami ma dirinami holan tu tanganmu na badia i. Ho ma ale Tuhan na hupangasahon hami di tonga-tonga pardalanan ngolunami. Alani ajari hami, dongani hami, pargogoi hami, tiroi hami ale Tuhan marhite Tondim, Tondi Parbadiami, na tongtong manogu-nogu hami, mambimbing hami, mangarahon hami, asa margogo hami ale Tuhan mangulahon hatam na badia i di tonga-tonga parngoluonnami. Tarlumobi manghaporseahon Ho di bagasan ngolunami. Antong ale Tuhan, pos rohanami, Ho ma na mandongani hami di pardalanan ngolunami, tarlumobi di bagasan saminggu on. Nang songon i pe ale Tuhan, di na naeng mulak hami annon sian bagas jorom on, mandapothon bagasnami ganup marsada-sada, antong ale Tuhan, hupasahat hami ma dirinami holan tu tanganmu na badia i. Dongani hami, jagai hami, ramoti hami, asa boi hami sahat tu ganup bagasnami be di bagasan hahipason dohot las ni roha, boi pajumpa dohot keluarga. Mauliate ma dipasahat rohanami, jalo ma tangiang dohot elek-eleknami na hupasahat hami marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Tauduti ma muse angka amang inang, marende hita huhut papungu pelean. Jongjong saluhutna. Ende on ayat 3. Sangap ni Jahowa Debatanta, amin, haleluya. Na bonar jala marmulia do Jahowa, amin, haleluya. Tapatimbang ma goar ni Debatanta, amin, haleluya. Na tigor jala na sumgogo salelengna, amin, haleluya. Endehon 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 amin, haleluya. Tapasahat ma peleanta tu Tuhan Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on holi sapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.